A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Ziouv Jiem En. Ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih caux jienv ndau wuov muangx Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi nyei zunh doz waac se yiem Da'yietv Bide da'nyeic zaang 11 mingh taux 17 yiemc orqc. Da'yietv Bide da'nyeic zaang 11 mingh taux 17 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv taux yiem puix Tin-Hungh nyei za'eix. Ndaangc mbuo jiez gorn ndau wuov muangx naaiv deix zunh doz nyei waac nor, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv, juangc jienv daux gaux, tov Ziouv Tin-Hungh ka'an korv-lienh tengx yaac benx mbuo nyei fin-saeng, bun mbuo porv mengh, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Bun mbuo lomh nzoih ginv m'zing daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv. Ih hnoi yie mbuo aengx nzuonx daaih yiem naaiv dienx taaih caux jienv muangx Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong ndau wuov yiem ndau wuov naaiv deix Ging-Sou nyei waac bun yie mbuo muangx nyei lomh nzoih bieqc hnyouv taux Ziouv oix njaaux yie mbuo nyei jauv. Yaac lengc jeiv yie ganh daux gaux tov Ziouv korv-lienh tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh longc naaiv deix zien leiz porv mengh bun mienh muoz-doic lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv hlo faaux yiem sienx fim. Ziouv aac, yie mbuo ganh baamh mienh maiv haih mengh baeqc taux Ziouv Ging-Sou nyei waac. Cuotv liuz Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac dorh yie mbuo, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv hnangv yie mbuo cingx daaih haih mengh baeqc. Weic naaiv yie mbuo tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx dorh yie mbuo oc. Ih zanc yie mbuo jiez gorn daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi nyei zunh doz waac se borqv jienv jiex daaih mbuo hoqc yiem naaiv buonv Da'yietv Bide Sou orqc. Norm norm leiz-baaix hmz mbuo caux jienv juangc jienv muangx Ging-Sou nyei waac yiem naaiv Da'yietv Bide, muangx jienv mingh, hoqc jienv mingh, mangc gaax maaih haaix norm dorngx dongh Ziouv Ging-Sou nyei waac Ziouv oix porv mengh oix njaaux mbuo. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo koi mbuo nyei hnyouv, bun mbuo muangx jienv mingh, hoqc jienv mingh. Yie yaac sienx gorngv Tin-Hungh haih longc Ging-Sou nyei waac zorc mbuo, goiv mbuo fai tengx mbuo orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo sienx wuonv jienv mingh. Yiem puix Tin-Hungh nyei za'eix. Mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv gorngv jiex daaih mbuo duqv mangc taux sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux nyei yiem naaiv baamh gen siouc kouv nyei jauv. Tin-Hungh bun Bide fiev naaiv buonv Ging-Sou se weic orn sienx Ziouv nyei mienh, bun ninh mbuo hiuv gorngv ninh mbuo oix zuqc benx cing-nzengc nyei mienh. Maiv gunv ninh mbuo zuqc ging-borqc ndongc haaix kouv, faatv nzaanx yiem camv norm dorngx mv baac ninh mbuo se dongh Ziouv liepc fai Ziouv ceix daaih, bun ninh mbuo yiem weic puix Tin-Hungh fai yiem puix Tin-Hungh nyei za'eix. Naaiv se longc jienv haic bun taux mbuo mienh muoz-doic gorngv, Mbuo yiem naaiv baamh gen se oix zuqc hnangv haaix nor yiem puix Tin-Hungh nyei za'eix, cingx daaih haih maaih jaax-zinh fai cingx daaih haih maaih lamh hnamv, cingx daaih bun mbuo nyei maengc maaih lamh longc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, meih hnamv daaih, meih hnangv haaix nor haih yiem puix Tin-Hungh? Mbuo hnangv haaix nor haih yiem puix mbuo Tin-Hungh nyei za'eix? Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, oix bun mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou ndaangc. Yiem Da'yietv Bide da'nyeic zaang 11 mingh taux 17 yiemc. Da'yietv Bide da'nyeic zaang 11 mingh taux 17 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, meih mbuo yiem naaiv baamh gen zoux ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv mienh. Yie ziouc kuinx meih mbuo maiv dungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ganh nyei hnyouv hanc nyei kungx caux lingh wuonh mborqv jaax hnangv. Meih mbuo yiem maiv sienx nyei mienh mbu'ndongx kungx oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Hnangv naaic, se gorngv ninh mbuo daanh meih mbuo, gorngv meih mbuo se zoux waaic sic nyei mienh, ninh mbuo haih zieqv duqv meih mbuo zoux nyei kuv sic taux Tin-Hungh daaih wuov hnoi, ninh mbuo ziouc ceng Tin-Hungh. 13 yiemc, Weic meih mbuo sienx Ziouv, meih mbuo oix zuqc mbuoqc zoux hlo gunv baamh mienh wuov deix yietc zungv, maiv gunv benx domh diuh hungh, weic zuqc ninh longc lingc gauh hlo jiex. Yaac oix zuqc muangx jien-fouv nyei waac, weic zuqc hungh diex orn jien-fouv daaih dingc zoux dorngc nyei mienh nyei zuiz, yaac ceng zoux horpc nyei mienh. Tin-Hungh nyei za'eix se oix meih mbuo zoux kuv sic dangv jienv hngongx nyei mienh gorngv nyei pa'li pa'laaix waac. Meih mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh, ziouc oix zuqc hnangv bungx nqoi nyei mienh yiem nor, mv baac maiv dungx longc bungx nqoi nyei leiz zoux haaix nyungc waaic sic. Oix zuqc ziangv jienv zoux Tin-Hungh nyei nouh. Oix zuqc taaih dauh dauh mienh. Oix zuqc hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, yaac oix zuqc taaih hungh diex. Mienh muoz-doic aac, naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh benx yietc yiemc dongh tengx mbuo hiuv duqv oix zuqc hnangv nor yiem puix Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo yiem naaiv baamh gen maaih dongh maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc hnangv haaix nor haih yiem puix Tin-Hungh? Lengc jeiv dongh sienx Ziouv nyei mienh. Weic naaiv da'yietv Ging-Sou gorngv, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor yiem puix Tin-Hungh, weic zuqc mbuo zoux kaeqv mienh yiem naaiv baamh gen. Mienh muoz-doic aac, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo mengh baeqc mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh njaaux mbuo gorngv mbuo se hnangv kaeqv mienh yiem naaiv baamh gen. Yiem 11 yiemc mingh taux 12 yiemc, mbuo maiv zeiz yiem naaiv baamh gen yietc liuz. Baamh gen maiv zeiz yietc liuz nyei dorngx. Baamh gen maiv zeiz mbuo sienx Ziouv nyei mienh yietc liuz yiem nyei dorngx. Lungh ndiev mienh yaac mv zeiz yiem baamh gen yietc liuz. Baamh gen se hnangv jiex jauv nyei dorngx hnangv. Ging-Sou gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh se hnangv kaeqv mienh yiem naaiv baamh gen. Weic naaiv cingx daaih mbuo oix zuqc hnangv nor, maiv sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Maiv sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Weic haaix diuc? Weic zuqc sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux se caux lingh wuonh mborqv jaax, caux lingh wuonh benx win-wangv. Maiv haih dorh goiv. Se gorngv mbuo maaih oix hanc ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux nor, mbuo maiv haih hlo faaux yiem lingh wuonh wuov bung. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh caux mbuo nyei lingh wuonh zoux win-wangv. Hnangv Gaa^laa^tie da'hmz zaang 16 mingh taux 17 yiemc Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv, mienh muoz-doic. Yie hnamv daaih camv dauh duqv muangx haiz yaac duqv doqc jiex yiemc Ging-Sou. Yiem Gaa^laa^tie da'hmz zaang 16 mingh taux 17, yie aengx oix doqc nzunc bun mbuo lomh nzoih caux jienv muangx oc. Yie gorngv nyei eix leiz se hnangv naaiv. Oix zuqc bun Singx Lingh dorh meih mbuo, maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei se maiv doix Singx Lingh oix zoux nyei. Singx Lingh oix zoux nyei yaac maiv doix mienh nyei hnyouv hanc zoux. Naaiv deix i nyungc zoux win-wangv, cingx daaih meih mbuo oix zoux nyei maiv haih zoux. Ging-Sou gorngv duqv mengh haic, mienh muoz-doic aac. Naaiv deix i nyungc zoux win-wangv, cingx daaih meih mbuo oix zoux nyei maiv haih zoux. Mienh muoz-doic aac, ei ganh nyei hnyouv caux ei Singx Lingh fai lingh wuonh, ei Singx Lingh zoux nyei i nyungc se benx win-wangv jaax. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc hnangv nor, oix zuqc ei Singx Lingh. Se gorngv mbuo ei ganh nyei hnyouv zoux nor, mbuo nyei lingh wuonh maiv haih hlo faaux yiem sienx fim. Weic naaiv cingx daaih buatc ziex dauh dongh sienx Tin-Hungh daaih 5 hnyangx 10 hnyangx, fai sienx daaih lauh aqv, 30-40 hnyangx, mv baac se gorngv ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nor, hnangv haaix nor? Ninh mbuo nyei lingh wuonh se hnangv fu'jueiv nor. Ninh mbuo nyei lingh wuonh se hnangv gu'nguaaz, maiv haih hlo, maiv haih nyanc hnaangx, maiv haih benx domh mienh. Lingh wuonh maiv haih hlo weic zuqc corc sueih ganh nyei hnyouv, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Mv baac se gorngv haaix dauh goiv hnyouv sienx Yesu liuz, maiv gunv ninh mbuo sienx daaih maiv gaengh lauh, mv baac ninh mbuo jorm hnyouv nyei gan Tin-Hungh, jorm hnyouv nyei bun Tin-Hungh ei Singx Lingh dorh, manc-manc guangc ndau wuov ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv, maiv lauh, wuov laanh mienh hnangv haaix nor? Benx domh mienh, lingh wuonh hlo faaux, henv faaux benx domh mienh, weic zuqc maiv ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo dongh benx kaeqv mienh yiem naaiv baamh gen, mbuo oix zuqc maiv sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Da'nyeic daaih, yiem puix Tin-Hungh nyei za'eix se hnangv haaix? Mbuo se zoux sienx Ziouv nyei mienh. Yiem 13 mingh taux 15 yiemc, 1 Bide 2 zaang 13 mingh taux 15 yiemc Ging-Sou gorngv, Weic meih mbuo sienx Ziouv, meih mbuo oix zuqc mbuoqc zoux hlo gunv baamh mienh wuov deix yietc zungv, maiv gunv benx domh diuh hungh, weic zuqc ninh nyei lingc gauh hlo jiex. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo oix zuqc mbuoqc zoux hlo gunv baamh gen nyei mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh maiv zeiz bun mbuo weic oix doix-dekc fai hnangv nor ngaengc hungh jaa. Weic haaix diuc? Cuotv liuz hungh jaa maiv bun mbuo sienx Tin-Hungh. Hnangv naaic nor mbuo maiv haih muangx hungh jaa hnangv. Mv baac se gorngv pou-tong nyei hungh jaa dongh gunv guoqv zaangc longx nyei, maaih longx nyei jauv, dongh mbuo horpc zuqc taaih leiz muangx gan leiz nyei jauv, dongh haaix nyungc leiz dongh hungh jaa cuotv daaih longx nyei, maiv ngaengc Ging-Sou nor, mbuo horpc zuqc muangx. Mv baac haaix nyungc leiz dongh hungh jaa cuotv daaih benx doix-dekc Ging-Sou nyei waac nor, hnangv naaic nor mbuo maiv haih muangx hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv Bide mbuox taux sienx Ziouv nyei mienh, dongh ninh mbuo faatv nzaanx yiem wuov norm ziangh hoc zuqc ging-borqc nyei ziangh hoc, zeiz nyei ninh mbuo siouc kouv weic zuqc hungh jaa ging-borqc fai mv sienx nyei mienh ging-borqc ninh mbuo. Mv baac Tin-Hungh zungv oix bun naaiv deix sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc hnangv nor mbuoqc naaiv deix gunv baamh gen nyei mienh, oix zuqc mbuoqc hungh diex, yaac oix zuqc mbuoqc haaix nyungc? Jiem-fouv. Weic haaix diuc? Jiem-fouv se dongh naaiv Ging-Sou gorngv, oix zuqc muangx jiem-fouv nyei waac weic zuqc hungh diex orn jiem-fouv daaih dingc zoux dorngc nyei mienh nyei zuiz yaac ceng zoux horpc nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv maiv maaih jiem-fouv fai hungh jaa, wuov norm deic-bung ziouc lunc maiv zeiz? Mbuo mangc taux ih zanc maaih ziex norm deic-bung, yie mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung nitv ndau wuov Janx-Taiv waac heuc พม่า wuov fai Burma orqc. Naaiv norm deic-bung maaih hungh jaa mv baac hungh jaa hnangv nor gunv maiv njiec baeqc fingx weic zuqc hungh jaa maiv haih goux baeqc fingx. Ih zanc baeqc fingx maiv muangx hungh jaa nyei waac cingx daaih hnangv nor, deic-bung jiez gorn lunc. Naaiv fingx mienh yaac oix zoux hlo daaih ngaengc hungh jaa. Naaiv fingx mienh yaac zoux hlo daaih ngaengc hungh jaa, zoux mingh zoux daaih hungh jaa gunv maiv njiec weic zuqc baeqc fingx maiv muangx hungh jaa, weic zuqc hungh jaa maiv nongc longx nyei leiz gunv fai maiv dorh longx baeqc fingx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh gorngv oix zuqc yiem puix Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh nyei za'eix dongh mbuo sienx Ziouv nyei mienh se oix bun mbuo hnangv nor mbuoqc hungh jaa, jiem-fouv. Weic haaix diuc? Weic zuqc jiem-fouv nyei mienh oix dingc zoux dorngc nyei mienh nyei zuiz. Se gorngv haaix deix mienh zoux dorngc maiv muangx leiz, zoux waaic horpc zuqc maaih jiem-fouv fai hungh jaa weic dingc naaic deix mienh nyei zuiz. Se gorngv maiv maaih hungh jaa nyei leiz dingc naaic deix mienh nyei zuiz nor, hnangv naaic mbuo maiv haih yiem zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo nyei laangz, hungh jaa nyei leiz gunv jienv gorngv mv dungx bun mienh buov ndie. Liuz se gorngv mienh buov ndie liuz, hungh jaa yaac maiv dingc, mv zorqv ninh mbuo wuonx lomh, mv dingc ninh mbuo zuiz nor, hnangv naaic mienh buov ndie buov gunv zoux gunv buov, mbuo buov dangh hoic zuqc mbuo nyei laangz, hoic mbuo nyei mienh, hoic yietc zungv laangz mienh buov ndie nzengc hnangv nor. Se gorngv mbuo mv dingc ninh deix zoux dorngc nyei zuiz, zoux mingh zoux daaih yietc laangz mienh buov ndie nzengc, zoux waaic nzengc, zeiz nyei fai? Longx nyei mienh waaic jienv mingh yietc zungv maiv maaih mienh dongh maiv buov ndie aqv. Hnangv naaic Ging-Sou cingx daaih gorngv, jien-fouv se oix dingc zoux dorngc nyei mienh nyei zuiz. Jien-fouv nyei gong aengx maaih nyungc se ceng dongh zoux horpc nyei mienh. Hnangv naaic cingx daaih maiv gunv ninh mbuo maiv sienx Tin-Hungh mv baac hungh jaa nyei jauv-louc nyei lingc nyei hatc maaz se weic goux tengx dongh zoux horpc nyei mienh, yaac aengx dingc dongh zoux zuiz nyei mienh. Naaiv se gengh zien nyei. Weic naaiv mbuo cingx daaih fih hnangv nyei. Maiv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx hungh jaa, haaix norm deic-bung yaac fih hnangv. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc hnangv Ging-Sou gorngv, yiem puix Tin-Hungh nyei za'eix, dongh mbuo sienx Ziouv nyei mienh se oix zuqc mbuoqc zoux hlo nyei mienh. Maiv gunv ninh mbuo maiv sienx Tin-Hungh, mv baac se gorngv ninh mbuo nyei leiz dongh haih goux longx nyei jauv, horpc nyei jauv, mbuo horpc zuqc mbuoqc. Cuotv liuz naaiv nyungc leiz zoux bun mbuo doix-dekc Tin-Hungh fai maiv bun mbuo sienx Tin-Hungh nor, hnangv mbuo yiem Janx-Zei Guoqv, Janx-Laauv Deic-Bung fai Zong-Guoqv, mienh muoz dongh hungh jaa maiv a'hneiv bun mbuo sienx Tin-Hungh hnangv naaic nor, mbuo maiv haih muangx hungh jaa se dongh mbuo maiv haih guangc maiv sienx Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc sienx Tin-Hungh cingx daaih mbuo maiv haih ndo wuov muangx hungh jaa nyei leiz gorngv maiv bun mbuo sienx, mbuo ziouc maiv sienx, maiv zeiz hnangv naaic. Naaic se maiv zeiz. Mv baac se gorngv pou-tong nyei leiz, dongh hungh jaa heuc mbuo maiv dungx zoux zuiz, maiv daix mienh, maiv ndo wuov buov ndie, maiv maaic ndie, naaic deix jauv longx nyei, dongh mbuo maiv horpc zuqc zoux, naaic se horpc zuqc muangx hungh jaa. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo cingx daaih benx Giduc mienh dongh yiem puix Tin-Hungh nyei za'eix. Yiem puix Tin-Hungh mienh, yiem puix Tin-Hungh nyei za'eix nyei mienh se zoux bungx nqoi nyei mienh. Yiem 16 mingh taux 17 Ging-Sou gorngv, meih mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh ziouc oix zuqc hnangv bungx nqoi nyei mienh yiem nor, mv baac maiv dungx longc bungx nqoi nyei leiz. Zoux haaix nyungc waaic sic, oix zuqc ziangv jienv zoux Tin-Hungh nyei nouh. Oix zuqc taaih dauh dauh mienh. Oix zuqc hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, yaac oix zuqc taaih hungh diex. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Ging-Sou nyei waac. Mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh, yiem hmuangx nyei cuotv daaih, mbuo oix zuqc yiem hnangv bungx nqoi nyei mienh. Tin-Hungh paaiv Yesu njiec naaiv baamh gen zuoqc mbuo nzuonx daaih, bungx nqoi mbuo yiem Saadaan, yiem zuiz nyei buoz-ndiev cuotv daaih. Weic naaiv mbuo oix zuqc yiem hnangv bungx nqoi nyei mienh, maiv aengx nzuonx mingh zoux zuiz nyei nouh, maiv aengx nzuonx mingh zoux Saadaan nyei nouh, maiv aengx zuqc nzuonx mingh zoux waaic nyei sic, fai waaic sic aengx gunv jienv mbuo. Mbuo daaux nzuonx mbuo oix zuqc zoux Tin-Hungh nyei nouh. Daaux nzuonx mbuo oix zuqc fu-sux Tin-Hungh fai benx Tin-Hungh nyei bou, dongh taaih Tin-Hungh, taaih mienh, hnamv Giduc mienh yaac gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Naaiv se dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei. Naaiv se dongh Ziouv Yesu zuoqc mbuo nzuonx daaih yiem zuiz, yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, maiv oix bun mbuo nzuonx mingh aengx zoux nouh. Mbuo horpc zuqc zoux hnangv bungx nqoi nyei mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih ni, meih se hnamv mangc gaax. Ih zanc meih yiem hnangv bungx nqoi nyei mienh fai? Meih yiem puix Tin-Hungh heuc meih daaih nyei fai? Fai mbuo corc aengx nzuonx mingh gan loz-jauv, yangh loz-leiz, aengx mingh mangc hnoi, aengx mingh kaux ganh nyungc, div kaux Tin-Hungh, aengx mingh sienx ganh nyungc, div sienx Yesu fai sienx Tin-Hungh? Se gorngv hnangv naaic nor, mbuo maiv haih benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei naamh nyouz. Mbuo maiv haih yiem puix Tin-Hungh nyei za'eix. Se gorngv hnangv naaic, mbuo corc yiem zuiz nyei buoz-ndiev, corc aengx yiem nzuonx bun yiem Saadaan gunv mbuo nyei maengc. Weic naaiv Tin-Hungh oix bun sienx Ziouv nyei mienh, lengc jeiv dongh Bide fiev naaiv buonv Ging-Sou nyei ziangh hoc, bun taux sienx Ziouv nyei mienh, dongh faatv nzaanx yiem camv norm saengv, bun ninh mbuo orn ninh mbuo nyei hnyouv oix zuqc hnangv nor hiuv dingc ninh mbuo se benx dongh Tin-Hungh heuc daaih nyei mienh. Mbuo jangx duqv nyei fai? Da'yietv Bide da'yietv zaang da'yietv yiemc gorngv, Yie, Bide, zoux Yesu Giduc nyei gong-zoh. Yie fiev fienx bun Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, dongh zuqc biaux yiem nzaanx Bontatv Saengv, Gaa^laa^tie, Kapv^baa^ndo^sie, Esie caux Mbi^ti^nie Saengv nyei mienh. Zaangc Diex Tin-Hungh ei ninh nyei za'eix jaa-ndaangc ginv meih mbuo daaih. Ninh nyei Singx Lingh bun meih mbuo zoux cing-nzengc mienh, weic bun meih mbuo muangx Yesu Giduc yaac duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc meih mbuo. Tov Tin-Hungh ceix en ceix baengh orn camv-camv nyei bun meih mbuo. Naaiv se Bide fiev nyei jiez gorn waac bun taux sienx Ziouv nyei mienh, dongh ih zanc zuqc ging-borqc weic sienx fim nyei jauv, ih zanc zuqc siouc kouv weic sienx Tin-Hungh nyei jauv, bun ninh mbuo yiem puix Tin-Hungh nyei za'eix. Maiv gunv ninh mbuo zuqc siouc kouv yiem sin zaangc nyei jauv, mv baac ninh mbuo nyei lingh wuonh duqv bungx nqoi. Ninh mbuo nyei lingh wuonh duqv Ziouv Yesu bungx nqoi, maiv zuqc zoux nouh, maiv zuqc Saadaan gunv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo maaih ziex dauh yiem naaiv baamh gen lungh ndiev, meih se hnamv mangc gaax, ih zanc meih muangx naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, meih se zaah mangc gaax meih ganh nyei ziangh maengc, meih se benx za'gengh bungx nqoi nyei mienh fai? Meih nyei lingh wuonh za'gengh duqv bungx nqoi yiem Saadaan nyei buoz-ndiev mi'aqv fai? Maaih ziex dauh yiem bungx nqoi nyei deic-bung, maaih bungx nqoi nyei leiz, mv baac ganh nyei hnyouv, ganh nyei lingh wuonh zuqc Saadaan gunv jienv, zuqc Saadaan ndoh jienv zoux Saadaan nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh, maiv duqv bungx nqoi yiem lingh wuonh nyei jauv. Sin zaangc, guoqv zaangc, deic-bung duqv bungx nqoi, mv baac ganh nyei hnyouv zuqc zuiz gunv jienv. Ganh nyei lingh wuonh zuqc Saadaan gunv liuz ndoh jienv, maiv duqv yietc liuz nyei maengc, maiv duqv bungx nqoi. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, hnangv naaic maaih haaix nyungc eix leiz bun taux meih? Se gorngv meih yiem bungx nqoi nyei deic-bung, meih maaih leiz, meih haih zoux haaix nyungc duqv yiem baamh gen sin zaangc deic-bung duqv bungx nqoi, mv baac meih nyei hnyouv, meih nyei lingh wuonh zuqc Saadaan ndoh jienv, zuqc zuiz gunv jienv nor, taux Ziouv Yesu daaih nyei hnoi fai taux mbuo jiex seix yiem naaiv baamh gen, maiv maaih haaix nyungc maaih lamh hnamv. Hnangv Ging-Sou gorngv, baamh gen maiv zeiz mbuo yiem yietc liuz nyei dorngx. Mbuo se kaeqv mienh hnangv, mienh muoz-doic aac. Meih caux yie, mbuo yiem naaiv baamh gen se hnangv kaeqv mienh jiex jauv dangh hnangv. 10 hnyangx, 30 hnyangx, 80 hnyangx, camv jiex 100 hnyangx, baeqv lengh hnyangx hnangv, mbuo oix zuqc nzuonx mingh yiem tin-dorngh, fai oix zuqc mingh dongh mbuo dingc hnyouv yiem baamh gen, dingc hnyouv sienx Yesu fai maiv sienx nyei jauv mingh aqv. Naaic se tin-dorngh fai deic nyuoqc. Se gorngv tin-dorngh se haaix dauh dongh zipv Yesu benx Njoux Ziouv, sienx Yesu nyei mienh, mbuo mingh yiem tin-dorngh. Mv baac dongh maiv sienx nyei mienh, maiv muangx Ging-Sou nyei waac, maiv kangv goiv hnyouv nyei mienh, oix zuqc mingh yiem yietc liuz nyei dorngx se deic nyuoqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv Ziouv Ging-Sou nyei waac oix mbuo mouz laanh mienh duqv bungx nqoi yiem zuiz, Saadaan nyei buoz-ndiev, weic yiem puix Tin-Hungh nyei za'eix. Yiem puix Tin-Hungh nyei za'eix nyei mienh oix zuqc hiuv gorngv ganh se hnangv kaeqv mienh nor yiem naaiv baamh gen. Baamh gen maiv zeiz yietc liuz yiem nyei dorngx. Mienh muoz-doic aac, meih sienx nyei fai? Gorngv meih maiv zeiz yiem baamh gen yietc liuz. Da'nyeic, mbuo yiem puix Tin-Hungh nyei mienh nyei za'eix se mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo benx sienx Ziouv nyei mienh, dongh oix zuqc hnangv nor mbuoqc zoux hlo nyei mienh. Mbuo se benx bungx nqoi nyei mienh, dongh taaih Tin-Hungh, gamh nziex yaac fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv mouz laanh mienh, dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, bun mbuo hiuv dingc taux mbuo se zoux Ziouv Giduc nyei mienh, dongh oix zuqc yiem puix Tin-Hungh nyei za'eix, bun mbuo yiem naaiv baamh gen. Maiv gunv oix zuqc yiem mbu'ziex hnyangx, mbuo hnyangx-jeiv ziangh hoc yiem baamh gen maiv maaih haaix dauh hiuv gorngv oix zuqc yiem duqv mbu'ziex hnyangx. Maiv gunv mbuo oix yiem taux mbu'ziex hnyangx yaac maiv haih ei mbuo nyei hnyouv hnamv, weic zuqc mouz laanh mienh nyei maengc yiem Tin-Hungh dingc daaih gorngv oix zuqc yiem taux mbu'ziex hnyangx. Mv baac dongh mbuo corc yiem jienv nyei ziangh hoc, tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo haih yiem puix Tin-Hungh nyei za'eix, bun mbuo lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, meih nyei en. Yie mbuo baamh mienh se maiv haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv, Singx Lingh tengx yie mbuo. Ziouv Tin-Hungh aac, yie lengc jeiv daux gaux weic ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Maiv gunv m'jangc m'sieqv yiem haaix gox lunx, dauh dauh mienh muoz-doic, tov Singx Lingh caux ninh mbuo gorngv waac, bun ninh mbuo hiuv gorngv oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Goiv hnyouv sienx Tin-Hungh nyei mienh, benx Giduc nyei mienh, oix zuqc yiem puix Tin-Hungh nyei za'eix. Hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh Tin-Hungh hnamv nyei mienh muoz-doic. Ziouv Tin-Hungh aac, tengx naaiv deix mienh muoz oc. Bun ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo se kaeqv mienh yiem naaiv baamh gen. Baamh gen maiv zeiz yietc liuz yiem nyei dorngx. Weic naaiv tov Ziouv tengx bun ninh mbuo mbenc ziangx, bun ninh mbuo hiuv duqv sienx kaux meih, taaih meih, gamh nziex meih, taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Laengz zingh Ziouv Yesu dongh bungx nqoi yie mbuo yiem zuiz, Saadaan nyei buoz-ndiev cuotv daaih, bun ninh mbuo haih yiem naaiv baamh gen hnangv bungx nqoi nyei mienh, maiv aengx nzuonx mingh baamz zuiz, maiv aengx nzuonx mingh yiem Saadaan nyei buoz-ndiev gunv, maiv aengx nzuonx mingh yangh loz-maengc loz-jauv. Ziouv Tin-Hungh aac, korv-lienh yie mbuo ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dengv cui tipv qaqv bun dauh dauh dongh mau tuix bouc haih souv jiez sin ei jienv Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo qiemx zuqc meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei zunh doz waac nzengc mbuo naaiv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv muangx Ging-Sou nyei mienh muoz oc. Diex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, Shalom. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh lorz jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc siec dor-ziec Tin-Hungh, dengv Yesu nyei mbuox dor-ziec Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo, mbuo cingx daaih oix zuqc dor-ziec Tin-Hungh. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh lorz jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc siec dor-ziec Tin-Hungh, dengv Yesu nyei mbuox dor-ziec Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo, mbuo cingx daaih oix zuqc dor-ziec Tin-Hungh. Mbuo cingx daaih oix zuqc dor-ziec Tin-Hungh. Mbuo cingx daaih oix zuqc dor-ziec Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.